To neli Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nangliphan nang-arjulang, aphrangsi nangli men chethan tha. Neli men ke Anong Kro pu. Anong Kro. Nangli konat constituency lo? Neli ke dak Duarbagori. Nangli PS ke konat lo? PS ke Malasi. Malasi. Non la MAC Richard Tokbi, nanglitum kachephopik dolo ma? Chephopik mane Richard aphi amu apok lo ne theni aphi ke. La Richard Tokbi aphi kakleng si lo mati. Anke adunthu inut aniphi abang dolang la Kaipholangso, Rongphar arong, Rongphar hem si kele. Ke laso adung niphi abang ke bisi lo, anke achiklepo inut ladak la hospital, Malasi la hospital atheng adung ma lo. Niphu la achiklepo la inut vet. Si, nanglitum kachepho do pulote lapu-an chepho lo pulote nangli non alangli non council along kikhi bom nanglitum asarvai kaprek kaprek longdun ulo bo? Nangle kam pon nanglitum chohangdundedet ma? Ne chohangdunlo. Aphrang ta tuver chohang damlo, thalang election det tik lo, non ka nangklang thela. Ako Karbhar ta chohang damlo. Lake ne alang along ne quarter ta dodun la. Chiklo jon ni, ne chiklo jon thom ni dodun la, amat camping chaklok lo mati. Amat ke hem nangtoi rupo sok aphanta. Non aphi nangpha thu ma? Nangpha phi. Ante non abang ko-an Richard Tokbi along poisa ke-en dam patumi dik heta damlo? Lake ne matha ateng ke la non election aphrang aphrang he. La kachobai aphan chot lo. Netum aporial apok ningke thangta kelong de. Ha arni arjan pen kethur ahut alangtum ke hem isi lo, apunu apisar atum netum hem ta vanglo, lapen Ronghang hem ta vanglo. Laso ahut netum hem la, nepisar hem alongsi la porial atum ke kevanglo. Anke laso ahut chechak kang ke, itum porial ke cherap nangpo. Itum jongsi la porial jongsi hailo pute sakuri bakuri ta itumsi chipilongpo pusi alang laso nangchak kang la porial atum. KADF pu kethur ahut he. Arni arjan pen. Oh, arni arjan pen. Halaso nanglitum hem nanghumri nang ma? Nanghumrilo la, non la nepisar Robert Kro ahem he. Ladak si nanghumrilo latum. Halaso ahut kachechak alamthe kopi pilo ante kachechak ke? Mo hailote sakuri bakuri ta itum la porial atum ta longlunpo pulo he. Har arni arjan ke vang, non ke vangve, non Richard sir ta a-ong lo, ne ta ne-ong lo, ne hupo lo. Hala Redipson Ronghang pu non keso pangji paralyze pute keso nangchelang atum porial vangpo. Ha election ahutsi nephi arong. Dak si tim porial ke dak do-etlo pusi halaso ke kevang. Non ke vangve. Non aphi ta nangchibirsar ave. Thangta birsar si lo. Labangso aphuthak nangli pilo puji ante? Non kaprek kaprek atum aphan kehang hadak kedam. Latum aphan ke la non la election aphrang aphrang aphan chotpo. Pini nangkechak he. La non election aphrang aphrang ke inut inut aphan 10,000 ta ho, suri isi pu kebai dopo he. Ta ne halaso ahut ne hadak alang along do ahut, lapen non aphi ne non ta ne hem chikip. Laso ta ne kerap chohang damlo. La Deithor CM program kebi ahut, laso ahut ne Deithor along program, CM program kebiji pu ahut ta, hala apunu asopo, asopi, hala apenan he. Raikom Ingti pu miyong amen ta ho pu la West nangkele abang he. Halaso, hala ne mehai pen itum thisu nang-en lang. Ako laso ajo ta, laso ajo si ne kachetongdunlo. La Deithor Mini Stadium, open stage along si ne laso alo ta chopilo. Anke alo lang chotlo. Kopi alo lo? Ne la hem chikim la material somu chohang he. Laso chohanglo. Anke laso abang alang abang lapu langlo. Mo Diphu le chingki nangkok pu anke chiklo jon aphi ne chedamlo. Anke laso chedam ahut alang nangputhulo. Ne abang arjulo. Sir, chodhu alo nangchopipo si ne chevang. Account number tekang pu. Laso account number ta batai pho, batai thom ne dolo ne kachipi. Account number si nang hangdamde. Anke non la Samson longdundelo, laphan ta la election aphrang aphrang aphan chotlo. Bo aphi tur chor ke. Ta la Samson amen nangli parnolo. Samson ke social media along tame kechokche atum aphan jongdunlo lapen non pini council kachari atum keklem chokche ta jongdunlo. Lasi chokche pulo. Si non abang chokche pu alang pudangdet pen ko-an ne chethanglo APHLC amen pen non alang abangke party si abangke damjui. Si labangso aputhak ahin abangke nangli kopilo kamathadun abangke? Lake langdamlo pute lake alang ke amethang apok he. Laphan si chematha chotlo. Ko-an ne sorsar et chupudun et ma kangthok tang thik kachejoi pu he. Lasonlo alang keklem non abangke. Te pini nanglitum arnivang ta social media alangliphan theklongver. Non kevangji lang abangke nangli pilo kamathadun alangli jongsi lahai aputhak alam ningjelo pulote chokche pu nang jongdun pen ningje pulote. Non alang lapu APHLC na pen alang ako media along chipidun pute nelitum ke chokche pusi pudunpo. Athe alang batai hini lo mati. Choprang aphong dam ahut lapen non abangke aputup chikup tan, amapala charak tan alo mati. Atumi dik het dan ne torong along ne chetong lang. Nephan nangpu. Po, EM nang ha. Ne damji. Ta neke BJP jokje ke pu acting na pu. E BJP jokje ke pusi alang ningjelo. Ne BJP apoisa kecho pen la ne kereng kali. Ne APHLC si chejok vekji pusi alang aso nang ningje ka. Choprang ta election nangleng along dam ahut halaso ta CM atum 1 lakh nangpipo pu ne kroikre. Non abangke kroi hok. Amethang apok aphan lo lake. Non kochotji, mo aphi tur chorji. Non netum chepho klok atum neke thangta kephudunde. Non netum halaso ahut KDF ahut kelang hai, keningje kangke, apuriar atum ningje kangke, sakuri bakuri kam anta itum si longdunpo pu. La ningje kelongle, non lake longlelo, ako lake aphuthak ta media along ne lapu funny hai soidun puak puak laphan anchot mati. Ako lang et along laso amonit along ke amonit ave. La nanglitum hadak KDF nang kethur ahut haidetlo pute sakuri longlap pu pu. Te inut bak kelongdunlo ma? Thangta avelo. Inut. Ako la alang ticket kelong la non BJP pen kelong ahut ta neke ke voter along si dodo mati. Laso ta ne ko-an ta ne chepadukdunlo. Tapi nangliphan thang nang. Thangta ave. Labangso message kechetheklong pen mo nangliphan nangmathaji ma la nangli ning chethe do ma? Chethe thai avelo neke. Application ta chulom ta kam hai chang ta nangpipe. Non hala apunu aki bisi aphan abang mote ne laphan abang mote ne ning chingsam-o hede. Hala ne bisar Jacob abangke semen nephan semen bag truck nangpi. Hem je kim inye ko mo dorde phuphi anta mo nang ne longle vangthunon mo nang nangthan pu mane ta anke lapu EM along hangbom pen nangchak batai ong om a, asi chechak sele masi ne ta anke pu APHLC anda ne nangchebe do choklo ke la BJP MP ahut pensi ne pu APHLC nani vangji ke lahai ining jangji pensi ne pu APHLC nani vangji. Oh, nangli abang aphrang ke ladak Richard Tokbi non BJP alongsi vujok onbom. Oh. Tame labangso kapachobai aning kethe kave batai batai pen amatsi nangli ning ke-oi amatsi non ako APHLC vangthujuilo. Oh, ne. Non la MP aphrang phrang si nangli kevang ma? La MP election pu pensi ne vanglo la. Chiklo jon phli, non chiklo jon phli, chiklo jon pho laso adak alongsi ne pu nangtum vangjuilo lapu APHLC na. Non labangso message chetheklong pen jongsi nangliphan kopine pen nangliphan nangkebai bade nangkepipon te nangli laso APHLC pen ako puthot BJP si damthulang ma? Neli damdetlo. Ako lake la ne pini kam hai chohang la hem chikim ahun material chohang ason na lang kechak ason pu lake. Malomso aphan chotlo. Malomso aphan chotlo. Hala sarang tong ti ningje ason tereng ami chu ason he tip chu vur po nep chok he. Lai tip nangchak nangpajume po. Aphi ke avelo. Non ta bang angjar angjar pura si bang chelang mati. Non abang nangli ke la duk osung non ave non nangtangte non, chomo ave non la khei kachesong APHLC alongsi nangli ke dodun thepo, chesong onpo. Ladak si ne ke do thepo la APHLC alongsi rem non hai non ta he. Jong hele alam dok ta, Richard Tokbi aphan ke la damtang chomatanglo, chomatanglo. Chomatanglo. Anke halaso ahut alang si chakang RKDF ahut open stage alongsi alang si chakang do. Ne jongsi hailo pute ne nohok ram arong pute ne kam klem chengche pu la, labang pute arjulongve. Labang ke. La Nihangkhat pen Dolamara anke black to pink si alang salami pu. Black to pink lo mante non. Black to pink lo la Malasi pen dak Rongtereng la an abang ke vangmi hi he. Ta la Rongtereng pen ta mate bike ta vek dolo, akevak angse mati. Dak Dolamara la market along an lo jo. Ali kevak thu ke. Halaso ahut ladak nanglitum a-PS along, Richard Tokbi ke ADF pen kethur pen alam chak la dak kehai a-polling pen Malasi pensi chengponpo, ali ke-ik ta Dolamara to Malasi lapen Nihanghat an ke ali ik nangpipo pu pini arni nangplengpledet aputhak pini alangli thangnat ta klem un-edetlo pu kachiningri ta ave ma la? Lahai alam ta ave. Arjulongle. Non aphi ta. Alangli lamchak ke thangnat ta theklongle ke di. Thang ta theklongle. Thang ta ave ke di. Thang ta theklongle. Thang ta ave.